יעצט וועל איך בעטן הרב הגאון רבי חיים הערש טייטלבוים, א זון פון ידידי הגאון הצדיק ר' ברוך, א איידעם ביים רבי'ן זאל זיין געזונט, ער זאל קומען זאגן דא זיין דרשה. פשיס, חשוב'ע רבנים, בראשם בארמנא דמלכא, זיידע זיין געזונט, האט געזאגט צו קומען דא אויפטרעטן די אסיפה, איז די ערשטע רינגעלע אוועקצושטעלן די נייע קהילה קהל יטב לב דסאטמאר אין אריזאנע. מקדים זיין א קודם א קורץ ווארט, זייט זיך רוחי יטב לב די וואך זאגט שטייט אין פסוק און ולתתך עליון על כל גויי הארץ, זאגט דער מדרש הדא הוא דכתיב שמן תרק שמך, אזוי ווי אידן מישן זיך נישט אויס, אזוי ווי שמן מישט זיך נישט אויס מיט אנדערע משקאות, אזוי מישט זיך נישט כלל ישראל אויס מיט די אומות העולם. נאך מער, זאגט די מדרש, אזוי ווי שמן שווימט ארויף אויבן העכער די משקאות, אזוי איז כלל ישראל צפים למעלה און זיי זענען העכער די אומות. און דאס איז די מכוון אין פסוק ולתתך עליון. איז די זיידע זכרונו לברכה מבאר אז מען מיינט נישט דא מיט וואס די תורה האט אפגעטיילט די אידן פון די אומות אז אונז עסן מיר נישט קיין נבילות וטריפות און אלע אנדערע תרי"ג מצוות. מען רעדט דא פון דברים גשמיים אז וואס ס'זעט אויס ווי די אידן זענען יא כאילו אייניג אייניג מיט די אומות, אויף דעם, אפילו אויף דעם זאגט די תורה אז אידן זענען אנדערש ווי די אומות. א גוי, אלעס וואס ער טוט, ער עסט, ער טרינקט, אלץ איז כוונתו הנאה צו האבן פון די וועלט. א איד, אלעס וואס ער טוט איז כוונתו לשמים, אלע זיינע גשמיות'דיגע פעולות פון עולם הזה איז אלץ איז אלץ לשם שמים. דער אייבערשטער האט אזוי געפירט דעם סך הכל הסיבות די יעצטיגע אסיפה קומט דא פאר אין די ימי אלול, דארף מען אוודאי זען אז די ס'ווערט אוועקגעשטעלט א קהילה זאל זיין אויף די פעסטע יסודות, נישט נאכלאזן, קיינער מופט נישט אהין צו נאכלאזן חס ושלום אפילו א דקה מן הדקה. בפרט קהילתינו הקדושה איז נתייסד געווארן דורך רבינו הקדוש וואס מייסד געווען די קהילה אויפן דרך פון פשרה'לאזע אידישקייט, נישט נאכלאזן קיין גארנישט קיין קיצור איד פון וואס מ'האט געזען ביי די עלטערן. טאקע געזען די רשימה פון יונגעלייט וואס האבן זיך איינגעשריבן, רעדט מען ממש מסלתה ומשמנה, באזעסענע נארמאלע יונגעלייט, מן השורה ווי מ'זאגט, נישט אינגעלייט וואס זוכן צו אנטלויפן, פארקערט וואס מען זוכט אנצוהאלטן די מסורה ווי אזוי מען האט זיך געפירט, און דאס קען מען אויספירן פירן על מי מנוחות מיט הרחבת הדעת. היות מען האט מיר אזוי גערופן צו זיין פארמישט אין די רוחניות'דיגע אקטיוויטעטן פון די קהילה, האב איך מיך די לעצטע פאר חדשים אביסל אריינגעלייגט, וויל איך אויסשמועסן אפילו זאכן וואס וואס איז שוין באקאנט, וויל איך אויסשמועסן וויאזוי איך זע עס מיט מיינע ברילן. מ'דארף אויסשמועסן די מעלות פון די פלאץ, דארף מען אויך אויסשמועסן די שוועריקייטן וואס ס'קומט מיטן זיך אריבערציען, און אויסשמועסן ביידע ענינים. די מעלות פון די ישוב אין אריזאנע קען מען איינטיילן אין דרייען. די ערשטע און הויפט מעלה וואס אריזאנע טראגט מיט מיט זיך, פארשטייט יעדער איינער, איז אז מען קען האבן רחבות'דיגע הייזער פאר ביליג. די צווייטע הויפט מעלה וואס ס'קומט מיטן זיך אהינציען, איז די ענין פון שכר לימוד. אז מען קען האבן אומזיסט אדער כמעט אומזיסט שכר לימוד. און דריטנס איז אלע שאר ירקות, ס'איז א הערליכע שיינע פלאץ, נישט מיט ביליגע גרועים שבאומות, הערליכע שיינע וועטערס, און אלעס ארום וואס קומט מיט מיט דעם געשמאקן געגנט וואס איז דא אין קאסא גראנדע אריזאנע. זיך א טראפעלע צונעמען. מען קען האבן, האט מען שוין אויסגעשמועסט, אויסשמועסן נאכאמאל, ס'דא רחמ, מען קען האבן א רחבות'דיגע הויז, דאס מיינט מען קען האבן ארום פאר צוויי א האלב צו 3000 square פיס קען מען האבן פאר ארום 300 צו 350 טויזנט דאלער, און גאר גאר א גרויסע הויז פאר 400, 450 טויזנט דאלער. אלץ רעדט מען פון שיינע נייע הייזער, נישט עפעס אויף א הויז אויף א שטאק וואס מען דארף זיך קריגן מיט א שכן איבער א פענסטער, א porch, יעדער איינער באקומט א גאנצע lot, א front yard, א back yard, א גאנצע קרקע. אויסער דעם. דאהי אין אלע היימישע ישובים ווען איינער דארף קויפן איינער קויפט א הויז אויב איז ער נישט א פארמעגליכע מענטש איז עס ס'נעמט אים פשוט צו עטליכע יאר פון זיין לעבן אזא אפקומעניש און דורכגייעניש איז די עסק פון קויפן א הויז. קענען קויפן א הויז אין אריזאנע איז מסתמא גרינגער ווי צו lease ן א קאר דאהי. מען דארף נישט קיין חובות, מען דארף נישט מאכן עפעס גרויסע געלטער צו קענען ווערן approved, מען האט פריער געהערט, ס'איז גאנץ א פשוטע גלאטע רואיגע זאך וואס מען קען קויפן א הויז. דאס איז די ענין פון די הייזער. די שכר לימוד קען אמאל א מענטש טראכטן אז איך האב סייווי, איך האב vouchers, אנדערע סיבות, איך צאל סייווי נישט קיין שכר לימוד, איך וויל מיך נישט איינשפארן די הוצאה. ס'איז נישט ריכטיג. אוודאי די עיקר מעלה ווען איינער צאלט יעצט שכר לימוד איז אז ער שפארט זיך די הויכע הוצאות פון שכר לימוד, איז עס אוודאי זייער א גרויסע הרחבה. אבער ס'איז נאך סאך מער פון דעם, אז ס'איז דא א מוסד וואס ווערט אוועקגעשטעלט מיט א שטארקע פינאנציעלע יסוד, איז די גאנצע מוסד א אנדערע מוסד. אין אריזאנע, היות די פראגראמען זענען נישט אוועקגעשטעלט אז מ'דארף זיין א נצרך פאר דעם, כמעט יעדער איז approved צו באקומען פון די פראגראמען, קומט אויס אז די מוסד האט א שטארקע פינאנציעלע יסוד. יעדע נייע ישוב דארף א מוסד. פאלט עס צו לאסט אויף די נייע תושבי העיר. געווענליך די אלע נייע ישובים, ווער זענען די תושבי העיר? לאו דווקא אדער דווקא לאו פון די עשירים. און ס'פאלט די מוסד איז א מורא'דיגע עול ולמשא אויף די תושבי העיר. מה שאין כן אויב איז די מוסד גוט אוועקגעשטעלט, עס קומט אריין ריכטיגע ריכטיגע numbers קומט אריין, קען מען זיך ערלויבן צו צאלן פאר די ריכטיגע מענטשן די ריכטיגע פרייזן, מען קען אויפנעמען א גוטן מנהל, א גוטע מנהלת, יעדער ווייסט אז מלמדים איז א אונטערגעצאלטע ארבעט, אז ס'איז דא געלט קען מען זיך ערלויבן צו צאלן פאר א מלמד, די גאנצע מוסד קען ווערן בעסער אוועקגעשטעלט, און צו דעם קומט צו אז מען רעדט פון א הערליכע שיינע געגנט, אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, נישט צווישן די גרועים שבאומות ווי אונז וואוינמער, הערליכע שיינע וועטערס. ס'איז אמת אז יעצט אין זומער דארטן איז זייער זייער הייס, אבער באופן כללי רעדט מען פון א הערליכע שיינע געגנט, שיינע וועטערס דורכאויס דעם גאנצן יאר. אז מ'טראכט אריין כמדומה לי אז ס'איז נישטא קיין איין געגנט וואו היימישע אידן וואוינען וואס זאל צוקומען צו אפילו איינס פון די דריי מעלות וואס מ'האמיר דא צוטיילט צו וואס אריזאנע האט. כל שכן אלע דריי. אבער דאס אלעס איז דאך פארשטייט זיך נאר איין זייט פון די מטבע. מ'קען זיך נישט פארהוילן און מ'טאר זיך נישט פארהוילן אז זיך אויפצוהייבן פון דא פון מופן פון דאהי וואו מ'וואוינט און זיך אריבערציען קיין אריזאנע קומט באגלייט מיט פארשידענע שוועריגקייטן. מ'קען זיך נישט אויפהייבן פון איין מינוט אויף די צווייטע און ביז א שעה צוויי איז מען דא. ווען מ'דארף יא קומען איז עס א טרחה דגברא, ס'איז א טרחה דממונא, ס'איז א שוועריקייט וואס יעדער איינער וואס וואס מופט דארף אין חשבון נעמען, נאר וואס דען, מ'האט פריער געשמועסט, מענטש מאכט א חשבון די אלע מעלות וואס די פלאץ האט, אז ס'קען איבערוועגן די שוועריקייט פון פון וואוינען אין די ווייטנס. צו דעם קומט צו די חלק אז ס'איז ווייט, איז כולל אין דעם אויכעט אז מ'האט נישט אלעמאל אלעס וואס מ'דארף תיכף ומיד, ס'איז דא זאכן וואס וועט נעמען יארן אז ס'זאל געשעפטן אהינקומען. איז דאס דאס מען דארף צומאל אהער קומען צו איינקויפן די פשוטע. וויכטיגסטע געברויכן דארף מען אמאל אהערקומען. דער ענין איז מער א ענין פון כל התחלות קשות, ווי מער זאכן וועלן זיך אוועקשטעלן וועט די זאך ווערן מער און מער, די שוועריקייט וועט ווערן שוואכער און שוואכער מיט יעדע פארבייגייענדע תקופה. אז איך דערמאן עס, וויל איך זאגן אז במשך די לעצטע תקופה האב איך גערעדט מיט מערערע מענטשן וואס זענען אויפגעוואקסן אין פארשידענע, אזוי ווי צו זאגן פארשטופטע מקומות, אין בראזיל, אין ארגענטינע, צו אינגעלייט זענען געוואקסן אין ווין, איך האב געוואלט הערן פון זיי וויאזוי עס איז צוגעגאנגען, וויאזוי זיי קוקן צוריק צו זייערע יוגנט יארן, צו זיי זענען אויפגעוואקסן זיי האבן נישט אלעס געהאט. אלע פון זיי האבן זיי מיר געזאגט אז דאס ענין פון נישט האבן אלעס איז א איז טאקע א שוועריקייט, ס'איז נישט עפעס א זאך וואס צושטערט דעם סדר החיים, מען געוויינט זיך צו, מען געבט זיך אן עצה. נאך מער פון דעם האט מיר א אינגערמאן געזאגט, א אינגערמאן וואס האט היינט חתונה געהאט האט א משפחה מיט קינדער, האט ער מיר געזאגט אז ער איז אויפגעוואקסן, ער האט אלעמאל געוואוסט ער האט נישט אלעס, נאך עד היום הזה, ס'פעלט אים זאכן, ס'באדערט אים נישט אז ער האט נישט עפעס, ער איז אזוי געבוירן געווארן. איז דאס א מורא'דיגע קנין דאס אויב מ'קען זיך דאס איינקויפן, אבער פארשטייט זיך אונז וואס זעמיר אלע צוגעוואוינט יא צו האבן אלעס אויף די מינוט, איז עס א שטיקל שוועריקייט, און ס'וועט נעמען צייט זיך צוצוגעוויינען. נאכדעם איז דא נאך אן ענין וואס איך האב געוואלט אויסשמועסן, דאס איז די ענין פון די ועד העיר און והמסתעף. יעדער ווייסט, אידן מוזן וואוינען צווישן אידן. סיי ווי מען וויל וואוינען און סיי אז א איד וויל פארן אויף וואקאציע מוז ער זיין דווקא צווישן אידן, ער מוז האבן א מקווה, ער מוז האבן מנין, ער מוז קענען קויפן כשר צו עסן, ער מוז וואוינען צווישן אידן. ווי נאר אידן האבן זיך באזעצט זענען געקומען investors און געקויפט דארטן properties, א investor וואס קומט קויפן א property, ער האט נישט א פראבלעם אביסל איבערצוצאלן אויף א property, ווייל צום סוף, ער קוקט דאך אויף לאורך הדרך, ער קען זיצן און ווארטן פינף יאר און צען יאר און צומאל צוואנציג יאר אז ער זאל אפמאכן זיין פארדינסט זיין זיין געלט וואס ער וויל מאכן. אלס א תוצאה דערפון, די פרייזן הייבט זיך. אזוי האבן זיך געהויבן די פרייזן אין לינדען, אזוי האבן זיך געהויבן די פרייזן אין קרית יואל, ארום קרית יואל, און אין מאנטיסעלאו, און אין לעיקוואוד, און ווי נישט. אויב זאל א הויז אין אריזאנע קאסטן זעקס זיבן הונדערט טויזנט דאלער, אפילו טאמער וועלן שוין ביז דעמאלטס וואוינען עטליכע הונדערט משפחות, עט זיך די וואוקס אויפהערן. נאך אלעם, די הויפט מעלה איז נאך אלץ אז מען קען האבן אויסטערליש ביליגע פרייזן פאר רחבות'דיגע הייזער. אויב זאל עס נאר זיין אביסל ביליגער, לוינט זיך שוין נישט די טרחה, וועט זיך די וואוקס אויפהערן. איז די איינציגסטע עצה האט די ועד העיר מחליט געווען אז די עצה איז צו מאכן פעסטע תקנות וויאזוי צו קויפן הייזער. אבער דאס איז נאך אלץ נישט גענוג. כלל ישראל איז פארשידנארטיג, ס'מאכט זיך investors וואס רעכענען זיך נישט מיט די תקנות. תקנות וואס מ'טוט נישט אינפארסירן האט נישט קיין תוקף. מוז מען עס אינפארסירן כדי די שטאט זאל האבן א קיום. מען לעבט דאך אין אמעריקע, וויאזוי קען מען אין אמעריקע אינפארסירן תקנות? האט די ועד העיר מחליט געווען אז היות יעדער מוז צוקומען צו פארשידענע אידישע services וואס די קהילה שטעלט צו, איז נישטא קיין ברירה נאר צו זאגן אז עטס קענטס נישט אריינקומען אין די בנינים אזוי וועט עס מאכן ענג פאר די וועלכע אפשר פארשטייען נישט אז זיי טוען מיט זייערע שריט צוברעכן די שטאט. נישט פאר זיי, און נישט פאר די וועלכע דינגען הייזער ביי זיי. דאס איז די איינציגסטע עצה ליידער. ס'איז נישט קיין שום נפקא מינה צו תשעה באב צו יום כיפור, מוז בעל כרחו נעמען די שריט. ס'איז צומאל נישט בא'טעמ'ט, זייער נישט בא'טעמ'ט. אבער ההכרח לא יגונה ולא ישובח. די מהלך האט די פולע שטיצע פון רבנים, בתי דינים וואס האבן זיך שוין מזדקק געווען צו די פראבלעמען וואס זענען דארטן געווען ביז לעצטנס. אויכעט ארום קרית יואל זענען דא מערערע געגנטער וואס האבן אנגענומען אזא מהלך. און וואס מיינט איר, די וועסטערס וועלן יעצט באזינגען די איד מיט שיינע לויב ווערטער? ליידער איז די מייסד העיר הרב ר' שיע געווארן א צילברעט כמטרה לחיץ. וויל איך דאס ברבים דא ארויסברענגען, היות אין די לעצטע דריי פיר חדשים פון ווען מ'האט מיר גערופן אז איך זאל מיך זיין אביסל involved דא אין די ענין, זיך אריבערצוציען אהין, פיל איך אז איך האב דא וואס איבערצוגעבן פאר די וואס ווילן זיין א חלק פון די קבוצה. היות די ענין ליגט אויפן טיש, און מ'קען זיך נישט פון דעם אלעם איינזיין, מוז מען דעם ענין אויסקלארן. ס'פארשטייט יעדער איינער, די ערשטע תקופה וואס מ'איז אנגעקומען אהין האט מען ממש געאקערט ווי אין א פעלזנשטיין. צומאל מאכט זיך אז מ'האט אויפגענומען נישט א ריכטיגע מענטש אויף א געוויסע פאזיציע, צומאל מאכט זיך עפעס אנדערש איז נישט אזוי גוט געפארן, טבע איז אז ס'ווערט אביסל חילוקי דעות. זאל איך זאגן אז מ'רעדט פון משה רבינו וואס מאכט קיינמאל נישט קיין טעות? ניין, איך גיי דאס נישט זאגן. ס'איז מעגליך געווען טעותים. ס'איז מעגליך געוויסע החלטות וואלט בעסער געווען אנדערש, קען אויך זיין. א מענטש איז נאר א מענטש. אונז אלע מאכן מיר צומאל טעותים. באופן כללי מוז מען זאגן, נאכן רעדן מיט מערערע אידן פון ביידע צדדים, רבנים, עסקנים, יעצטיגע תושבים און געוועזענע תושבים, און נאכאמאל פון ביידע צדדים. איך האב געהאט די קשיא, פארוואס ביסטו געגאנגען צו א קהילה וואס טוט אפשוואכן די כח פון די ועד העיר און טוט מחזק זיין די investors? קיינער האט מיר נישט געקענט זאגן, מיר האט רב שיע רובין בא'עוול'ט, מיט א כוונה מיך צו בא'עוול'ן, חס ושלום צו אויסנארן, אדער חס ושלום צו בא'גנב'נען. ראובן האט מיר געזאגט, איך האב נישט געקענט צוקוקן ווי מען בא'עוול'ט שמעונ'ען. איך האב גערעדט מיט שמעון. שמעון האט מיר געזאגט, איך האב נישט געקענט צוזען ווי מען בא'עוול'ט לוי. לוי האט נישט געקענט צוזען ווי מען בא'עוול'ט ראובן. דאס איז נישט א משל, נאר ממש די נמשל. איך וויל זאגן נאך מער, איך בין געזעצן מיט אים שעות ארוכות, מערערע מאל, און מ'האמיר דורכגערעדט אסאך אסאך זאכן, און איך בין נאכגעגאנגען אן א שיעור זאכן צו ס'איז ריכטיג וואס ער זאגט, ווייל מ'זאגט דאך מיר אז מ'קען נישט גלייבן קיין ווארט. לשבחו יאמר, איך האב אים נישט געכאפט אפילו ביי איין פרט וואס ער האט געזאגט אז ס'זאל נישט זיין אמת, אדער ווי מ'זאגט ארויס פון קאנטעקסט. די ענינים האב איך געפילט פאר וויכטיג אויסצושמועסן מיטן ציבור. ברוך השם, ס'אמת ס'איז געווען שטורעמישע תקופות, אבער אדאנק די חיזוק און שטיצע פון סאך רבנים האלט זיך די פלאץ, חסדי השם די ענין לאזט שוין נאך, היינט צו טאג ווען מ'פארט אהין וועט מען נישט טרעפן נאר א געשמאקע רואיגע קהילה וואס פארט ברוך השם ביי מנוחות, א ווינקל ווי מען קען הנאה האבן פון א געשמאקע דאווענען, דינען דעם אייבערשטן מיט רחבות הדעת. מסיים זיין, די גמרא זאגט, ארבעים יום טרם יציאת הולד, גייט ארויס א בת קול, בת פלוני לפלוני, בית פלוני לפלוני. טראכט, וואס איז די קשר, וואס איז די גזירה שווה פון א שידוך און קויפן א הויז? שטייט אין ספר בעל שם טוב, בעל שם הקדוש האט געזאגט, ווען מען טראגט אן פאר א איד צו קויפן א הויז, ווען מען טראגט אן א איד א שידוך, צום סוף ווערט נישט די שידוך. זאגט דער בעל שם הקדוש אז דאס ענין איז מקרב די ריכטיגע זיווג. קען זיין אידן קומען זיך צאם, מען שמועסט אויס צדדים, קויפן א הויז, אפילו צום סוף קען זיין נישט יעדער וועט מופן, יעדער איינער וואס נעמט א חלק און טראכט אריין און קלערט אריין איז דאס ענין מקרב אז ער זאל אליינס קענען קויפן א הויז. זאל דער אייבערשטער העלפן ביי אונז אלע, יעדער איינער זאל מאכן די ריכטיגע החלטות, און אז ס'ווערט א ישוב זאל זיך עס פירן ביי מנוחות מיט רחבות הדעת, ביז מען קען קעגן גיין דעם גואל צדק במהרה בימינו אמן.